ia, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si reh ncidahken kekelengen man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup kita, ncidahken kekelengen e nandangi temanta manusia. Meriahlah ukurta, kita si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta. Damelah sikerajangenta, kita si reh ndahi Tuhan. Amin. Itatap Jesus ka ia, janah mekuah atena. E maka nina Jesus man bana, "Sada nari kekurangenndu. Laweslah, dayaken kerina erta-ertandu janah bereken man kalak musil, gelah idatndu erta-erta i Surga, jenari reh kam. Ikutkenndu Aku." Erpalasken Markus 10 ayat 21. puji-pujin Mamre, tetaplah jadi Mamre si ermeriah. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Ras kita ertoto. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, melala bujur Tuhan ikataken kami bas paksa enda. Erkiteken i bas kebaktin kami enda, tetap kami pasu-pasundu Tuhan. Sentisik pe ibegiken kami kerna kataNdu i bas wari enda. Kam si masu-masu kami kerinana gelah ngasup ndengkehken kerna kataNdu Tuhan. Bage pe serayanNdu si ipakekenNdu i bas wari enda guna pesehken kataNdu Tuhan. Kam tetap si masu-masusa. Labo lit kepintaren Tuhan, labo lit gegeh. Tapi tek kami, Kam si nyempurnakenca kerinana Bapa. Ibegiken kami dage kataNdu i bas wari enda Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami si beluh. Amin. Ya, jadi senina ras turang, i ja i bas Minggu sekalenda, emkap Minggu Penjemaaten YKPD Alpha Omega, PP Pos, PAK Gelora Kasih. Jadi bas wari sekalenda, ogenta ibuat i bas Imamat 25, ayat 35 seh 38. Bage pe khotbah, Perbahanen Rasul-Rasul 3 ayat 1 seh 10. E maka i bas wari sekalenda, enda iogeken secara responsoria, kami kari menaken ayat si pemena, ilanjutkenndu kari perpulungen ayat si peduaken, bage kari seterusna. Perbahanen Rasul-Rasul 3 ayat 1 seh 10. Sekalak si pangpangen ipepalu. I bas sada wari tupung jam ertoto, e me jam 3 karaben, berkat Petrus ras Johanes ku Rumah Pertoton. Asum idahna bengket ate Petrus ras Johanes ku Rumah Pertoton e, ipindona perkuah ate kalak e duana. E maka inehenna kalak e duana alu pengarapen ngaloken perkuah atena. Kenca bage, ijemak Petrus tan kemuhen si pangpangen e, jenari isampatina tedis. Minter megegeh nahena ras mata-mata nahena. Lompat ia janah erdalan jah ku jenda, jenari bengket ia ku Rumah Pertoton ras kalak ndai. Erdalan ia janah erlompat-lompat, ipujina Dibata. Kerina kalak si nterem ngidah ia erdalan dingen muji Tuhan. Terjeng jenda kerna Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas wari Minggu sekali enda. Janah tema si ialoken kita, nampati alu kiniliten. Nampati alu kiniliten. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen. Sehat kita kerina? Ya, puji Tuhan. Nampati alu kiniliten. Kuakap i bas perdalinen kegeluhenta, si apai pe kita enggo pernah nampati. Bage ka pe sebalikna, si apai ka pe kita enggo pernah isampati. Metut nge kita, ya? Uga i bas pendalankenta, i bas kegeluhenta guna nampati kalak. Janah uga bas kegeluhenta kune kenca kita isampati kalak, dua hal e enggo pasti lit je reaksi ras lit je respon maka banci. Uga maka ngasup kita nampati kalak? Bagi si ikataken temanta i bas wari sekalenda, erkiteken lit. Si lit bas kita nge maka banci kita nampati. Adi la lit, tentuna susah e. Bage ka pe, si kita posisina paksana isampati. Tentuna erkiteken kebutuhen nge. Memang kin kita butuh pada saat si e, maka kita mindo penampat. Adi kune kenca, banci saja secara ekonomi, ya. Banci saja secara ekonomi, lit nge kengasupenta. Tetapi situasi banci erbahanca kita mindo penampat man kalak si deban. Misalna, lit anakta sekolah ntah pe kuliah i Jakarta. Tukung si sakit ia. Lit nge gegehta. Tapi apabila kondisina kritis, tentuna kai lebe si bahan? Si mehulina pasti sitelponi keluarganta si lit i Jakarta. Lang banci nge, sekali nge banci kita terbang e. Adi lit kengasupenta. Tapi erkiteken situasi, enggo pasti sitelponi lebe. Paling tidak keluarga ntah si tandai kita i Jakarta, e tolong sampatindu lebe kita. E maka reh kita. E maka la lit jelma enda si la pernah isampati. Walaupun secara ekonomi kegeluhenna berkecukupen, pasti lit. Nah. Adi si ndai uga kerna kalak si pangpangen ipepalem nina ndai, Petrus ras Johanes berkat ku rumah pertoton. I je lit si kalak si pangpangen nina ndai. Mulai kin tubuh nari, berarti si nai. Mulai kin ia tubuh nari enggo pangpangen. E maka tiap wari me enda, kalak si pangpangen enda berkat ku rumah pertoton. Adi pangpangen la mungkin erdalan. Berarti ilanjangi. Berarti je pe bas kegeluhenna mulai kitik-kitik nari, seh ngasa ia ipepalem enda, isampati kalak e. E maka mindo-mindo me ia. Ise si lewat, adangkenna tanna, ntah sitik penampatndu nina. Kita gia pajak ah mau suruh bagendu e, segat ka kita mon-mon, oke. Nah. E maka kai nina Petrus ras Johanes, adi sen labo lit bas kami. Tapi si lit bas kami, ibereken kami. E maka ertoto ia, ijemakna nahena nina ndai, maka malem ia i bas pangpangenna nari. Lebih asangken sen si pidona. Adi sieteh makana Petrus ras Johanes e me murid-murid Tuhan Yesus. Kenca Tuhan Yesus nake ku surga, si terberita masa si e tetap nge Yesus Kristus si erbahan mujizat. Tapi sekalenda, murid-muridna pe ngasup erbahan tanda mujizat. Seh maka malem. E maka kai je reaksi? Lompat ia, erkiteken senang kal ukurna. Sen nge pindona, tapi ipepalem ia. Lebihna asangken si niarapkenna. Luar biasa. Ya. Maun-maun penampatta si sitik, tempa-tempa la sierakap man kalak si deban. Padahal E erbahanca gedang atena nggeluh. E erbahanca semangat ia mulihi i bas keputusasanna. E maka lit nina, adi bas kita GBKP, lit diakonia karitatif, lit diakonia transformatif. Adi sieteh makana, adi nampati ningen mungkin secara materi ngenca. Asal lit kata-kata nampati, mungkin mis nge megendak ateta, ya, labo lit bas aku kai pe nina. Sitadingken. Nilah kita. Padahal lit si bas kita talenta si nibereken Tuhan guna banci nampati kalak si deban. Kerina kita lit e, sempurna kal kita ibereken Tuhan i bas kegeluhenta. Baik secara perukuren, labo secara ekonomi ngenca. Tapi nampati ningen e, maun-maun, mis kal pemikirenta materi, mis kal pemikirenta sen. E si salah bas kita. Padahal sempurna kita ibahan Tuhan, makana lit pemeteh. Lit ukur si mehuli si ibereken Tuhan man banta pribadi lepas pribadi. Lit kita si beluh si rende. Kuga kap numon-numon adi kalak rende, adi aku kuinget nai, megati denga kang nini Ribu nai kai erdoah nina. Erdoah ia bage, maler iluhku megikenca. Mungkin kam orang tua kami si seken pe beluh denga si, adi kami si nguda nari lang, lanai angka kami. Kiam kang kami maun-maun, bage-bage kami kam erdoah, berarti mbiar kami. Erkiteken kai lanai angka kami. Tapi megiken doah-doah ndai, malem kal ate situhuna. Em talenta si nibereken Tuhan si mungkin sianggap kita la berguna, tapi luar biasa fungsina bas Tuhan. Bage pe man kalak si deban, si megi-megi. Lit jelma, lit kadang-kadang temanta si sada kiniteken kote sangana kinitekenna. Erkiteken kai? Melala permasalahan bas keluargana. Tupung anak sekolah lah, mungkin masalah ekonomi lah, mungkin masalah hubungan antara nande ras bapa, anak ras bapa, melala e pergumulan-pergumulan si dihadapi kita. La lit teman si ngerana. E maka genduari tehndu kin, adi bas Jepang nina, 1 jam man galaren 450.000 per jam guna ngerana ingan nuri-nuri sada. Ah, ndai meganjang kerina sekolahna psikologi. 1 jam 450.000. Cuba nuri-nuri kam orang tua kami, saitun kami, kerna kegeluhenndu nguda nari, seh ngasa genduari, piga jam e? Banci kari la bias 10 jam. 450.000 kali 10 jam, 4,5 juta kan galarenndu. Sada wari kam nuri-nuri man ia, la luar biasa. Engkai maka bage? Erkiteken turang senina, anak kempu kerina lanai ermudiate kerna permasalahan-permasalahan si lit. Bage pe kami si nguda denga, banci saja. Moria pe bage mungkin. E maka, daramina temanna nongkil, bage. Ia cakap-cakap. Tapi labo si turikenna ndai, si cakapkenna ndai, situhuna labo permasalahan i bas rumah tangga. Labo permasalahan si ihadapina, tapi kai cakap dauh. Seh maka permasalahan si lit bas pusuh la terturiken. Em mergana. Padahal adi kita kalak si erkiniteken, mungkin lit bagi kata kami ndai. Ngasup saja kita megi-megi permasalahan turang seninanta, malem pusuh. Tegun ngue-ngue nina kita. Tapi tegun si ngue-ngue pe genduari mesera kal ndaramisa. Em makana lit ban kalak Jepang ndai si bage. Ya kan, tuh, tegun si ngue-ngue pe merga genduari. Em erkiteken lanai kin peduli jelma. Nah, enda ma disidah kerna ogenda sendah makana Diakonia ninta ndai, ntah pe melayani, ntah pe nampati si lit bas kita, em si nilakuken Johanes ras Petrus. Transformatif. Ia mereken penampat la arah karitatif. Adina karitatif ma biasa me bage, kalak si sakit sidahi ku rumah sakit. E pe lit ketentuanna, 3 wari. Oke, adi langa 3 wari, ntah 2 wari setengah ngenca la surung, rumah saja pagi. Oke. Lit ka ia nampati ntah pe ikut i bas ngapul-ngapuli. Nah, e pe sibaba kang luahta. Maun-maun bas kita ncapken PRT pe, kerna si e berdebat e. Adi 100.000 galangsa. Adi 25.000 sitiksa. Gulana setengah kilo ntah 1 kilo, seperempat. Situhuna kai tujuanna ndai, labo masalah materina ndai. Lang banci kap, banci kin kap ngapul-ngapuli kita dingen megah kari akapna. Mis kari bene kari kiniguluten ukurna adi sibaba sada sak. Nah. Tapi kai kerehen perpulungen, bage teremna perpulungen si reh, bage ka pe ise si nuriken ntah pe ngataken kata pergegeh, e si mergana. Erbanca semangat ia mulihi. E si mergana situhuna, tapi siakap kai si man baban kita lalap si mergana. Erkiteken memang kegeluhenta secara materi lalap si dipikirken kita. Uga sidah makana kalak si pangpangen ipelepas i bas pangpangen nari, maka banci ia nggeluh, e maka mulai jenari yakin kal kita, lanai man sampaten e. Justru ia enggo banci nampati kalak. E luar biasana Dibatanta. E maka transformatif nina, arahken penampatta man kalak si deban, banci berubah kegeluhenna, banci berkembang kegeluhenna. E si penting. Lang adi terjeng sen ngenca, ntah terjeng beras ngenca si dibereken kita, sada wari ngenca. Tapi adi transformatif nina, berubah kegeluhen. Ndai pangpangen, jadi enggo banci erdalan, banci ia ncariken kegeluhenna. Lanai ia mindo-mindo guna kegeluhenna. Kai banci silakuken genduari guna nampati, adi sue ras minggu penjematen ta sendah, Alpha Omega, PP Pos, Gelora Kasih. Engkai maka ku je siarahken kami? Erkiteken memang i bas GBKP enda luar biasa kerna nampati. E maka sempat Jokowi waktu situasi erupsi ikatakenna maka kalak Karo memang luar biasa i bas kehidupan sosial. Ngasup ia nampati khususna GBKP. Lit tersebut je gelar GBKP, lagi tentu sada hal si, ya, cukup membanggaken. Adi zaman situasi enda, apalagi permasalahan si nabung si cukup pelik sanga si ndai, GBKP cukup besar ambil andil i bas nampati turang senina. Ise GBKP? Kita. Kita kidah piga kali ngena kita pepulung persembahan guna nampati turang seninanta pada masa si e, em si idah. Iya. Maka uga kin transformatif enda, makana iarahken kami ndai ku Alpha Omega, adi isidah kuakap usur nge kita ku Alpha Omega, uga akapndu adi ah ndai la lit si ngurussa. Turang seninanta si disabilitas la lit si nampatisa, uga akapndu. Melatih kal nge. Tapi adi sidah jah ndai, arahken cara ntah pe yayasan si niban GBKP banci berguna kegeluhenna. Adi ku Abdi Karya kam nande bapa, melala kal je hasil karya anak-anakta bas Alpha Omega. Melala kal je, mejile-jile. Pernah nge situkur? Ia tutus kal atena erbahanca. Uga akapndu guruna ngajarisa, dari ia tidak memahami apa-apa sampai ia banci menghasilkan sada hiasen ntah pe pernak-pernik si deban, alu jile, 3 tahun anda. Lit deba 3 tahun enggo banci, tapi lit deba 10 tahun maka ndai lit, maka ngasup ia erbanca. Engkai maka bage? Em transformatif si nibahan GBKP. Gelah kalak si lit kekurangenna la ia ngasup bagi kita, ibahanna, iajarina, ibahanna sada ingan guna ngajarisa. E maka enggo lit hasil karyana, banci menghasilken ia arah jenari kegeluhenna. E tujuanna. Bage ka pe man anak-anakta panti asuhen. E pe kuakap pernah nge kita ku ja tiap PJJ. Uga akapndu adi anak-anak si la ernande, la erbapa, pediat la lit si ngurussa. Ya, memang secara undang-undang ikataken tanggung jawab pemerintah. Tapi ternyata la. E maka lit si ikut ambil andil GBKP. Kai tujuanna? Adina la ibahan GBKP, 300, 3000 kak dujah ndai si terlantar. Lagi kan dukari kita ngidungna gari gas-gasina. Tapi uga upaya GBKP membina kalak ah ndai, sehingga banci sekolah, adi bagi kami si terakhir, kuliah pe melala. Sidat beasiswa pe melala. Melala jadi pendeta. Melala ka jadi erdahin bas perusahaan-perusahaan si cukup besar. Kuakap bage. Si ngelanjut ku S2 pe bagi kami lit. Mulai kitik-kitik nari, mulai tadingken nande bapana, mungkin 3 tahun, mungkin lit si 1 tahun, lit 1 bulan pe. Em iasuhi seh galang. Luar biasa. Nah, penungkunen man banta. Lit nge kita muat bagin i bas si enda me ia. Kata persinget man banta. Ternyata lit kepe si tadingna ate saja. Adi langa, tapi tek aku nterem kang kita enggo ikut muat bagin. Paling tidak, lagi secara transformatif diakonianta, tapi diakonia karitatif adi baru denga kubegi Saitun. Mpepulung sayur-sayuren, ntah pe gulen si lit bas jumanta nina. Apakah e berhubungan dengan si ndai kerina? Berhubungan, nande bapa. Berhubungan kerina e. Engkai? Cuba gejapkenndu. Si gejapken bas kegeluhenta kunekenca beras sada bergi la lit, gulen la lit, buang e ninta. Lo tertahan. Tapi arahken Saitun si nehkenca amin jambe gundur kailah gia deban. Nampati kel e. Adi secara karitatif, adi secara transformatif mungkin la kita ngasup ninta, tapi secara karitatif untuk mendukung transformatif, banci kita sih. Erkiteken kai? Sekalak jelma ngasup ngabdiken dirina guna erdiakonia. Guna jelma si nterem. Enda GBKP ribuan. Ngasup nge ntah la. Guna ngubah situasi gelah banci masa depanta banci erjile, ersikapna, ertambah-tambahna kiniteken man Tuhan. Tapi tek kami, kita kerina enggo ikut pernah muat bagin i bas karitatif bage pe transformatif, tapi mungkin banci denga siban terbelina. Enda persinget i bas wari si sendah, makana uga kita banci muat bagin i bas nampati ntah pe erdiakonia guna Alpha Omega, Pepos, PP Pos, ras Gelora Kasih. Tetap Dibata si masu-masu kita, gelah banci ngasup kita erdiakonia guna turang senina si lit i bas Alpha Omega, PP Pos, bage pe Gelora Kasih. Amin. Ras kita ertoto. Bengketilah kegeluhenta si tep-tep wari. Dalankenlah Kata Dibata si begi kita i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna pegegei kita maka aloken pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunta, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kita, arah Jesus Kristus gelah kita ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu, Dibata si masu-masu kita kerina.